Бумадна костюрнем плюс аскрады кардерантура. Улата чугай. Улата чугай уже лордок потунся. Куртупою он не бил лордор бутугар. Сирбитцы питен берверке либит. То есть манна кахан барамут бору уламут или витер тутан барамут манна сирге брактак бутна кине рассыпай сигнал. Улата уже сиге котен ровно то куртупою лордорго сеп полар. Аны бор, куртупой бор, кепкой бор, хеблюрсым, нағыз бор, дейді, манна ханлык. Бор кутабыт, кумақ кутабыт, өсі қайда? Любой бор кетін үйінер, ол кінен баран бұл құртопы болағына көпсіркөй, оны ғымнағыз, оны кислотнаға болы кисле почва культура деген атын. Кінен баран бігеқа сақа хергер болағына почва бұл түксі шилашной, онында бігеге тұн орты үйінің ұлабыт. Хим бір өл теғаға надерін бардын ұлабыт. Аны жабу сирбетін құрыттарды бұд, кені біге бір күн хүннет абыд, то бетер үргөж Конечно, сразу лорду бахпыт, туақтан құрыттарық бөтендіне оғырду, көккелерін еңден барамыд, бұл фризалатан барамыд, бір күн хүннеттен баран хасыныгар қолы бұр олырды. Сиге көтеуін? Сиге олғанды көппет, еті пәшті көп бол бұд, хасын олырдыр қолы ғочуге, туақта. Аны де олырду немата? Айдақ болары. Манда лапақ көбі деген, әпті бұл лапақ көбі? Сөп бұл лапақты тұн 30 сантиметрді бұл болы, бұл аңарын саға деріңе, 15-12 сантиметр деріңе, оларды бұл құртопуы бұл бұл құран жыл болар деміп. Сөп, отын әрдетәңі құртопуы болағына бұл 5-6 сантиметр оларды бұл, олғынан баран бұл құран боларын еген бұл 12 сантиметрге олардыр ордық болып, потому что құртопой өйе араңата сет наға итиячы батты сайын. Кеат ақвен еқіл жергерді керіқін болатшы, онын болы сегенін түргін байты көтен қалы. Ол еген болағына өйе олардыр құртопой размера мелкай бағай болар. Бұл рінші ағына еғаларда ғаны қағайысты бәді үксі құртопойы мелкай еді. Тоқтан. Оның үшігі үйінілер, ұлардан бігі 12 сантиметр дерінгі оларды бұд. Онтан дерінгі әттек бітіне болы, сербет ұжы хөрін тұмны болар, 10 крады, 7 крады сәрі болар. Отшығыны болар құртопы үйінмәккі, онында бұлу ғыран сұрта. Онында мен үйінінің баққын. Олген болы бұты қағайысты бұтын институтат е, құртопы дерінген түхі ұғын адатын, түхі оғырдуын адатын барытын өретен тұр. Барыта білілер жегінен сақа херенкені. Аны жабу олардар бұтығар ұстата түхе болықтағы қолыбыра? Қолыбыра бір лунгаттан 200 лунга адылы разницата сүйірбе 5-35 сантиметр болар. Маннық бардың? Онтан болағына бұл сүйірбе сантиметр, оны бұл маннық құрдық 5 сантиметр. 200 лунга манна бар. Манна болар. Манна болар. Әпті. Бұл манна площадь питания ден нады обязательно. Он тұғата күрі болды, құртопы еме мелкай болар. Аны болғаны грядка икарды та, болғаны 6-10-тан 7-10 сантиметр ғырлы бігі тұқты бұд. 7-10 сантиметр болы білі қағайсты баға трактор хілдергер удобнай, атақ болғаны чағына еллар 6-14-дан че, бейінтен 6-10 адылы олардықтарын шөп, бұл манна ол площадь питания робына. Құқтыр бұл сүйірбе? Сүйірбе түрдің болы. Түрдің? Оны болы аны баңары.
буманны курт. Почетюрден сантиметр иккердигер болухта бумана. Иккердигер. Не? А че бу биенче болла буманны болла. Хепта. Хеп болла. Аны буорун манды иннигер барагабыт. Кенигер. Ите холобро курт тупуйгун олла. Бутер олтту. Уанна курт тупуйгар итинне хабаниер. Манды хеп. Ага. Оче уна туун. Үлән күтчән дейді. Аны же бұ құртуыпыдар бұ сорттарын тұғына? Кәп сияқ қа? Құртуыпы сорттары болла бейеқі. Орионнамыд сорттар сақығырегер әлбәқтер. Сортуынан болла тұяқы айстуатын институты жарығырар. Бағы яқыл болла бейлері. Тағар бұ сорттардақтар. Бұ бастықы сорт бұ екутян қағытар. Нәйлені мана жақа шөбілер. Бұл ринге урожай. Онна болла ана бұ Тулунский ранне денеме институт кене бұ маннык болар, бұ эрдетәңгі сорт. Онна бұ варма сорды бұ засуху устойчивай. Бұл рингу куранда жыл кене ола ұшуға үйнені бербет сорт. Тоқтан онна ағылар болла, онна бұр үйенна мұттарға бұ кем кейрер. Невскай сорт хытар бұ. Бұ Любава хытар, Любава сорт. Онна болла ана бұ. Тыхайствотын кооперативтара хөбүлүр сорттара бу разары гыта. Потому что билеген барта механизированный үлага кене ологушу гэдэг механизированный үлэнэ тулуяр. Альжаммат гэлджива сорт. Бу голландскай сорт, немецкай сорт, уаннағылара барта бу российскай сорттар. Аны же бу куртупуй бут арыс кыттаттара бітті. Аны же қараңа хирге таттараллар, бетер хырдык хиргеге. Интен қайата хөбі. Отан жинген боллагана караңа хирке биле бополяга жыгылас болла сиктек болла даганы араскытардыр. Ол араскыны таһаран араскыла куртуп хырды кубуран баран кратык устакка кине үшөй байтык буманлык түргөн байтык эмесе бирдектен эң кирен барыга. Онда тууда туктабакын араскыгын маны кериен баран лункар барган үйнөрөн кебиге. Каннык ыйттан хагылан араскытаттара бити. Араскыны боллагана туктан. Каннык күнүттө. Туах бүтүттен чи хүлбе чыгылаттан хүлбе хүлбе бес чыгылаттан мусустарттан тагаран арасклаты кохер бие болла в основном май хаңаты гарите выходной дарга тагаран мытонна арасклаты тагар. Не көрөтчүлөр бит бири бигер кытты халлар ол курду мен Хортоском уга атыржак ыйттан сагалан сагаран катан барат дейбит. Ол или ранне сорт болу. Или боллагына оны конечно көрөккан надо. Или ранне сорт или боллагына утаңын тибетиттен технология келетиттен болгон септе. Мен Хортоском күгүн ихе кап кара таха бааста эте кайдак эмтенилдери дебит. Ихе карата боллагын эти оорду тибетиттен или азотел бек боллар, или калия гыяк боллар. Биһи сага хиригер болла септе азот үйнеге редке беребит. Олиген боллагын Хортопуй биле күгүн үчүгө атак тиегенигинден баран биле атылатактарына кине ийтен хараран таксыр. Бияка маркага сибит кубус куранок төхөдиринге олордо косөбүй. Бүгүн олордо косөптө дейбит. Бүгүн олордо косөп, онна тууга диринге деп бүтүм курдук 12 сантиметр максимально. Те 15 болон деп. Онтон диринге олордо баккыт. Аны бұл лаже Хортопуйдар бүтін көддер еққа, қолы бұра бұл күхіл Хортопуй денге рақсар, онны бұл үрінге рақсар дей. Чемін бұл вармастан хағылын, бұл вармас сақа хирегер келбеті болла, түнші тұғы сүз сетте, он етте хылға келбеті білген бұл түғы хайыстыватын институты оригинатор болар бұл сорқа. Бұл көрегі тараскыты фиолетовай, күрігі бай бұл күште апайы сорт. Оннағар бұл рингі Куранақ жылға бұл кенеманны келбек байы тухта улахан куртупуй бербите, а так было она бу семенной фракции ден буба буманнык бача размерда болар. Бу хам ишу ге семенной фракция. Бөдөн куртупуй, конечно, биолор да хатаба. А так бу көгөрөн калып бу сорт бейде. Олин була багылыкка барбат, олин бу семега барар. Ген бир нукталан этерабы. Онтон эти холобра буганны кулахан куртупуй да кула аңарда мыт күлгө баттатам мыт эми олордук бүтүн сөп. Олордук бүтүн сөп. Только болланы ол быгаргар болланы эбехет на карактах булакта. Карагана 200 карага кирсектер биле долка тигар. Тохта. Онны, конечно, желательно карага, то есть туга раскыта быкпыт буманны курду кыраты да болар. Наклюнившись болланы кини түргенлек быгар сетте. Онны боллагана бу Невский сорт. Бу Невский сорт болы Ленинград сорты. Бу шой багай сорт. Онны шой де хранис болар только бир туга ден бар. Эн раскытын алжаттакканда кине төрдүнчү конон баран бийде эки раскыты үйүнөр. Олиген боллагана бу кинине раскытын алжапакка үйүнөр ыкканда. Бу сорт хранение тигерде үйүнү тигерде аны үчүгөй.
Бутулунский ранний день бар, самый детальный сорт, бамья, тахайство, ничтутункина, бучевой бай сорт. Только была она белигин, конечно, семя тара яхбиха, сахариге. Бувала тахайство, ничтутункина, кутянка сорта, джоннор, хабилену, лордоллар, чахана джоннор, от тахайство, кинеха тир, улахан семя белигин, калва, пылах, тахсита, мухлута, улин была она бу. Ушивай сорт, только были ур хранения на кинокуганнук тулуя ролин температура тен хранига на ргатурши дюкюрюкатун ната. Уонна была она булюбава, бо кенники бреме акельбите кемерова сорта. Бо сорт была она ушивай ден туиде кенер детенге. Он ушивай ди хранис полар бир. И тага ден была она сипитин кенне ур борга хатта она бо манна кайда баракалар. Олин кенине уже туах август, а тогда я на тот тогда нигин хлебать это нужно костюк канада. Дега короче дарбе котехалар. Картопу и хесатан тахак горбит болар. Оно хаган кастан баранцибит дубрага бутту девиттер. Бо и хесат под картопу и бухтар. Хеп разара сорт, бо я была кагорантитар. Бо сорт была она семяга бо кини барсар. Комуян барангат бо кагорбит сорту баратен тухка семяга ден халларат кини кагин сатибат ин навет. Хранис полар береметер улошудиксата. Хордупуя арасклаг оттенен уйхагна бутту дени бутттар? Ото желательно ногыны кохеп, или прямой тақсар кына, а хайдақ татуштығына хембер арасклады уйхай тақсар. Бли маңын еркепсі бітті үрін арасклаг хордупуя олар дұрсеп туде? Сөп, только теп бітімде. Кыратык бір-екі күн хырдыққа хытта дағаны кене арасклада тоқтанан керен барар, маңын жүгіннене. Онда күрттүрген байдык силиха, онда бу маңын себелдіктері тақсан керен барал. Паршаны қайдық әмтелдері? Бу парша болла ана, бу сақа херегерері в основном бар урут, хевеске бірейме ана халбақ болар еті. Білеген практически олақ редко көстер, сибихай балбағы келдерер боллақына, онына әлбәк органиканы келдерер, онына уыта көлі бәтері боллағына парша әлбәқ болар. Бо и терки я тон себе сюжет сан киллерер бухлах. Оно компостирует дан киллер дека парша хвох полар тухта. Би условия вот это. Ага. Кортос колор дорого а ты лилар до семи корто по юдени петтер. Семи корто по конечно ты габар это блигин а тон почти а ты бить ты бухлах а ты катастар он на блигин тулагает иргинак тербиттер олон на ты лилар. Эп. Он салки барани хабит он тоти кепсет тиб то нет тибитти хортопуй холобра хайда хранигнех так поте биги хортопуй была она оптимальная хранис пола температура то плюс 10 градуска это та она влажная а он бесинен булахта бие хранилище ларбитер он бие хаджига он ну кто торговушток олганам баран холобра те хранилище а бие нерегер улахани те питаги те граснаб хранилище теринген влажность будет 7-10-15 полар. Олигин была на кортопу шведе хитаререре сухой гниль он навескать. Сухой гниль обычно борга бар полар. Кортопу и кота были хранилища кирем баран. Он тон хитат сутуен яп. Кортоска себе кита тахсани иен сите тахсабат тухтан он ног полар идет. Куран. Куранта. Угу тухтан. Ута типет полар она вонна. Куран халгин полар она ног. Аны те уну куталларга холобра мандык үйхеттен ыстырын куталлар де хорох жон антон хорох били мандык алларадан барыктак тилер итне кайта хөбү кайта да хөп деп та халгынын или текин багарар боллакыны үйхеттен кутаган влажнасын тохтохтап боллакына атак дегенен серттен алар боллайды онан кини туга умнаха ким бир хөптө влажнаһын ала турат аны же билеген хортопуй бит оттон бүгү антон же теп кели битти аны холобра төһө отобуктагана بهی تاب کلیخت یاک بدهی کنه ده اون بود خلبرات تاب کلیر بالا قطنا اولار دو بکتور منک کیوگتی نیت قبل خاتس کنی پپار باری تی منک کیوگران سوالا گشتر بولا اولان نکا باستک ابروبات کنه باستک تاب کلیه نه اون نگی تا بتو دیت که اون نسیسات بیره الله سیسات بگو تا تخسر اون نبلا آن کاکراسی تی بسیون ات تون دیکه بسیون ونی کتینن بولا ارسکلا خورتو پی بولا آن ایت ها آن بولا آن койтаңын, койт тұқтур тұқ келер, қаңын түйер. Оны хабамыд бейе туғы құртопуын бардың ола жөйдек абық бұтынады. Сыз от семеті күрі, оты құртопуығы семеті бұлыған болан кене ұмнаға тақсан келер, туғын болағына
умнаган боллагана били тахсыбыт умнаган бартын хабан кебистеха кин өлбет уже борын тоганнан биремете келете тахсыптура. Бартын хабан кебе. Оту бартын хабан кебе. Кас үнүр үнү кемигер касты тепкелектер. Деп ардак түстө деп. А сиги укутта каттан 2 төштө тепкелинилектер. Биле туга умнастыра манны уже киге кыян килбет гана смыкайсы гана калалар. Киге иккердин акампат гана ону хадылы тепкелен биле тепкелит бит основной сыйлы боллагана борга салгын килдирен бир. Көбүтөн берер болот. Көбүтөн берер бит. Халгын халгын ойнотом мото чоны булар куртупуйн улатар кислород кирер. Олигин боллагана бие ол нук тепкелит. Аны же сыз от бар. Же сыз от же үнер аны телдер же сыз от үнегана же куртупуй бүтөн мемет же бу сыз от тугунан ипыттар наха үнер дебисе аны кайдак сок кына бын идир. Көрөт жүбүт идир. Сыз от, конечно, бие самый сложный вопрос вот сысот олгынан баран оттан итет кемде сибихей балбаа килдерим ихканады сибихей балбактан болла бир киле балбакка боллана тыгынчаттан такса касамет без тыгынчага дылы сысот семете бар болор олигин балбаага боллана компасируйдан килдер ихканады өп ити бире онна болла бу атакканан үрелир хевинин барытын расты жыкканнады онан бея киллер баткына онна үшөйдиг растан баран сысокун багына халлар баккан бартын бедирага уган аты хирке тахары катнады онно то билиген жон элбакты гербицидден тутуханлар ону суроогар онно норматын тутуштака гербициди нан обработкалан баран ол кенеттен же тепкеннен ду ити техниканнан ду кидде касысотонна биллердик мүрттү ити системна үле сылыбыга хайны быга үнер береметер ону үлелектек чёрная ножка ылжыбыт кортопую олордукка булырыңы сирге олордукка синдо деген ийталар если колобура үшүгөй огурдулак боллакына атын сирин хок боллагына олордукка көп очоото колобура кортопуй бүтүн жабы күхүн комуйду бут онтон сыннятабыт деп экенине колобуратын ыл булла ылардордор булла жер хам булла дин нигиннетиге но нигиннетиккатту в идеале конечно гиннетордук потому что эти чёрные ножки на эти итилар дёно чёрные ножки лавит багана желательно тух олордумо эхилгитер олордор кохаган тухтан кортупуйо хыннетар биремега боллаганы эбиеги эбетер эти фасилияны горчицаны галлар эти конечно лох тугалак она гыритын ула билдерди кичатар тухта аны былырын кортускугар элбек бай сири кумур достор бар болуптур демек болдук ки этилер боллагана угу деп бибили өлөрүн сиен кадардан кебиелер деп маны кандай эмтибит эти клапылар эти сухой жыл оюрганин оюртан чуга сиген боллака оны билген ыл телгехетигер махы үнереган ди олуна үөскүр клапылар эти солдати этилер боллагана конечно сиги батыган кортопуюн куру уулак боллага ди үөхө төбөтүр олорун эреннер туугун оборолор суугун олгынан баран тоокка атыр жагайын хүлбетин хүлбе алтатын кенниттен бола кинер кынаттананнар көтөн калат атак маннык саксыйан таңаска түхөрен баран комуян баран угоктакына эмен кыны коюп элбек боллактар барма сурду кантан болуокко сөбүйдеалар барма сурдутун бугытар бу техкайыштыбытын институты атылач онуто чагына кайыштыбалар кыра чагына кайыштыбалар эми атылачылар сайын уну төхөл бактек утабыт дер маган этен харбыппыт кортоопуй олордор үчүгейин улаханду кыраду диен кыра кортоопуйтан кыра үйүнү келер дилдер ону тухтиханагетебиттер если боллагана эн бу семенной фракцияны олордор боллакына балартан балартан бола кыра келбетен почвагар агрофонун азотун фосфорун калийин тиектер идде билинен колобура азотун 100 граммга бола сүйдбе 5 брюхан бар булактар фосфорун калийин бола хетте онтан 104 брюхан адылы бар булактар онна угун кутар булаккына бу краттан даган кини бу манны курдугу үнен тасыр бие бөдөн кортопуй олордо чубут суу биене бутта бу манны фракциялары олордо кортускам сахардан калбыт олордо көсөптү онан эмне амтана улар калын эти тымныйга температурада колобура плюс 4 кыра боллагана эбетер плюс 4 өрхүпүп боллагана сахарданар араскыта таксыып боллаган олордо көп конечно урожай кыра угус болот кортобуби себекитин үргетебит ду эбетер онну үйнөрдү суукту деген кайторду колобура ранний сортка ол кортопу хибекитин үргүр улаканнады тобок отон ити согуруудойдуга
Позднее спелые сорты, только ургаете, как не олбилер. Где был куран солболар дилер, олордорго, лунка, ветер, уку, та вот то день не питер. Конечно, сирен куранах полана, олордорго, лунка, уку, та вот. Он на угорду, то нигин бартен локальный билет угар лунка тер кутурорту. Хортоску не бегает грядка, олор дух косеп, то ветер грядка, то сок олор дух косеп. Но грядка нан. Грядка та ухтан олор дух косеп, кюне хирге билет шахпат на порядке нигин. Ким я хай до удобно ина. Кихи бейтин технология тен тельге хетер туу багарар гин. Хорохтор чуд жама олор долдор, хорохтор кюне хирге хорохтор инни грядка. Хортоска на олор дорго ханны кудабрения, ну угорду, ну тут дух косеп идилер. Биеха сахарияр была хирбит тымны болан, любой юнеге бастакы удобрение болана азот булықтақ. Чистый азот, эветерол мочевина ду карбамитту булықтақ. Оны киллерен баран қорутағын, онтан же олырды. Мен Андреетті ген сорды олырды бұл, бұл қайдақ сорды үйде? Андреетті сорды үшуге, итеме немецкай сорды. Білген құлыбыра кәннеке беремеға тоқтыр сұрттыр үгіштері әдіретті сұрттан ұғылдалар, бұтымышты кене каратинар бәк. Жүхіне, әтін жүхіне болағанна тоқ аранжывай ғоғыс балатшы. Ақа әрігер үшөйді күйінер. Оннатын құрту пұйу күтті жүрелі, қаппыстаны, хевіклені, марковы құлырдың қойып болады? Олырдың, аға. Оны күтті же білі херін оларыдан красиво бұрытты күт. Сахаригар капистаны, он на куртопуй сива боротур хамы ишугай, морковки не тен куртопуй не дека биле бакириане гинил, чорный ножкан тахсы. Оны учетту канат. Фитоспиринан сири олардух нине саз эмтивинду эветер күхін бітен баран дуды. Фитоспиринан болла лучше олардуни нине семенной куртопуй гунистарарын ордук. Потому что сирге кутар болла кана нагальбек баран. Экономный хок. Ана же хортопуй дар бутын көндерек кади холобура бу кыхыл хортопуй бут ихин холобура. Бу холобура туах разара сорт. Кини баллағаны эти арида туах болачы. Бу арида хараңа оранжевый курдук болар. Бу бысталай бутын көрінері бу хубуманнык болар. Отын баллағана любаван болы эти маған, бұл тенгден көрі, бұл маңдық болы. Бұл туғын екутян кәме әте маған болар. Көрі құт, құртопы сұрт-сұрт тұстығынанлар. Бұл боларына кем тулунскай әме әте маған болар. Туақтан бұл разары сұрды боларына қайысты болар, олы қөбілілер, потому что кені механизированы уборканы шөйдік тулуяр. Тойыз құртопы әлжаммат ұлықанлық, онына боларына тұқтур дек Кыгыныгар үшігайды кене күстыр, ғырыланма деген нәбәт. Аны же бұ қортопуй бұтын оттан білген қанлық бесейін қағырдыл ордық қайбі, қойтан қағырдық бұтына. Оттан бесейін оңығардылы олырды бұт. Сіршеге оңығадылы бар болатшы. Атак ұл бұт бағаналарғар бейтін ұяққаңындылы олырды атшы бұт. Олар дұқ көріп, конечно. Онтан жа қамуырын балаған ең, оны көрген дейді? Аха, бейіл білген күхін ұхур. Олығын болағына балаған ең хүрбетіге әрінген дұлы жөн білген спокойны шөйті. Құмыр, самай білі түйіне қараңардағаны, қортопы размерінің ұлатары. Олығын болағына қойыт құмыр, жағыны жоңы барысында. Оны білі қаған түйен ұтын ұтын өлерен кебер, онын бір хытан ұлатар дейлерді. Онына кені хытан ұлаханның ұлапат кені қаға қалыңғыр. Қаға қалыңғыр, отчоғыны болағына күгінгі хранениеті үшуі болар. Тоқта үйірінің кейдбәтінің нәбәт, қайыты барбәтінің нәбәт болар. Оны ұттан бұл сірбетін жәу күгін қолыбыра қомуен барамыд, құрыттар Конечно, тугунан технологиянан бағынағын күйін қомыян баран зәбілевай спашқа дейін көрілілер. Құрытан кебі еған, отчығыны болағына білі сергер бар, патогенін туғын барыты үйе тақсы. Вредителіген барыты үйе, бұр үрдігер тақсын бола кені күйін өліктер, сұс от семетен өліктер. Оны та бейіс бейдаба пұт, есілі ол хүрбе чығылаға дылы, Тоқтур боламыд, қомияр боламыд, қағайшысты олақанны өспейді аға. Насамам дейлейті үшіген нема. Оча саз дискеннен әрі бараған құрытуына да тұқ бол. Сылғы сағау дабренияға барар дөден еппіттар? Сылғы сағау дабренияға
кини түрген удобрение, он элбеги тини берет, барыта биле от полнага. Күхін үгін бүхе қасепті олардырғы күллүйр үчігейді, бігін әр күллүй бітке біттер. Күллүйр оттан тұқыттан, почваның графонаттан көреген, элбег күлі сақа хергер тұттары бігір әбәппет, потому что тоға күлген халбақ минеральный элемент бар. Оның бүйшіка еге елі күлі уға растворигінен барын ол ұтын тұттар үшігей. Иті көрегі тол, иті хер, иті туран болан, иті ғытарды. Иті болағаны білі удобренен ордуға сасқы ұны күтті херанлыттан тақсан келі. Олығын енік туран сиян қалар әлбақ күл керер болағаны. Аха, бұлыр ғыттан сақа серегер олықсуен сылжарытын қортопы сорда кімдені дебіттер? Ұрыққыттан. Ұрыққыттан типа рани розы ден бар, онына білі туға. Бұ вармас, бұ ғытачылардан вармас, онына тулынсқа елжанлар. Самый рукку сорттар. Аны бұл демаға ғынтан алан ұлбыт қортоска бұтын орды оқпытын, сен дұ төхөй үйнеуға дейініп бұттар. Маға ғынтан ұлар сорт отан қайы дойды тұттан келбетін. Потому что білеген нағал бәхеттен келер, Қытайтан ең келер, олар боланы қойыққы сорттар болалар. Енегінен бейсай мұтыр үшпейдачылары қол. Оның еспесеріне білі сема тұлыр, терілтені күтті, оның қайшысыны күтті, онтан атылығы ұрттық. Қортызғы тоғы өз амтаннақ болар едені біттір. Өзден ағы, ағы, қабаққа ете туға ұта кіракотулар, елі ұдабірене тәлбек болғаны, ұта итеғас болғаны кені үйленлік болар. Қара изаспан анныгар олар дұлдубыт қортызғаға сыз от үйінерді, оқсулдубыт от анныгар олар дұлдубыт қортызғы үйінерді дебіттір. Үйінер изаспан анныгар тоқтатыққа, әрдет изаспанынан сабан бору болағын әйте, келі омықтар бола, бору әрдетәңі культураға ғылыталылар. Отчоғына ғылыян ұжа кенлер білген әрдетәңі құртопыйдарын үстіңін гектарға олардан тұралылар. Онтықтарын бұ ұғақ кәндеттен үйін ұжа құстықтыры болағын. Ағын берен ұжа туғын туаға бұтонлар әйін ұжа тақсан тұралыл. Коту лустарға тұбыйте Любаваны кепсеті, мердетәңі бағай суырт, атак болы Верхаянскай ғорут программа бар еді. Картофель Верхаяне ден, ол онына бұ вармығыл жән оларды алжек бұт, үшіге үйініні берер еді. Мачевина қаған күт оқпын сөбі дебіттер? Мачевинаны херен құрытуан еннені бұдан. Оны рет скарлет бияқы үйінеді дебіттер бұ суырт? Рет скарлет бұ чағынай тұқы үйінер. Улахан кен бағына қоғанны үйінер, конечно. Проволочнеге қайдақ соққыны қосы Проволочнігі сүй соққын ғаққында қана проволочник тағы ағыяға тоқтан. Оны тұн технологиянан үші діктеп келі ерген болы қана проволочник ағыяр. Оны главное болы проволочник еті тұғынан керер. Өр сыппыт сүйіс ағынан керер бағынаға. Оны де Ульяна Ксенофонтан бері бі түміктенінірі ән ұғырғычыттарға, бұджек әргеттерге, түгі сібәлен әтей бағасын ағынында. Отын сайын айы технологияны тұтуған үшігі үйініні, үрдігі үйініні, бәйе құртып бұйын бәйе тігер тігергіні үйінерен сылайы сиқатынан. Дүкінді көрәтшілер бі, бүгін бітерген беріктен әге олыс әлбәқ тұғалақ сүйбәлері, интерегіне сүйбәлері әпет етігітігер құруы ұлбып болықта қыт. Ульяны сынафонтымына ден, ға, жөді бенеқа бүгін бұл бері бітігер сөбілігін, олыс бәдін білейтін қытта үрлестен жомытуар сәргебетер кәп сәбіккер әйеқа мақтана бұын. Онытын Онтын күндік өрәтшілер біт, бір күн жылы атар дейлер. Оның жа құртопыйы олардың ұты жегергені түмер болады. Оғылың, күржағастын, бары тақсаңы жа құртопы бүкіндерге олардың бесін 10 күнігерділі оларды қосып. Бүгін жа кәпсәті ұнтын. Егі бұл біріні көтіп біт болақытына кейі 9 шасқа қатылағын болар. Оны көре құтынсып, оны интернет сетімегер YouTube-ка ме тақсыға. Оның жа бұл күндерге құртопыйдаргытын олардың денсі бәлі біт. Бүгін күміт олыс тұран берді. Оны тұн әйеқа сетігілері бағара бұд. Бұл Ульяның сынафонтын бүгімі сүбәлерін тұтуғаңыз әлбәқ өлгім үйінің ұлғақтың бігі күйін ұлғақтары дейін әріне біт. Оның анығысқы әфірге көрсе өққа дейірі, қасын терген береме 11 жастан бұғы әфірге тақсыға. Оның бігіні күтті құрыт бірге болу.